Il avait un prénom simple et comme on dit le jour, un fils de paysan levé avant le labour. Ses mains sentaient la terre, le bois et le pain chaud. Et le soir, il rentrait quand s'éteignaient les oiseaux. Il connaissait les saisons, la pluie et les silences, le poids d'un hiver long, la lenteur des semences. Il croyait que le monde, malgré ses coups trop durs, tenait encore debout sur des règles sûres. Mais au-delà des champs, derrière les landes noires, vivait une forêt qu'on nommait sans la voir. La forêt de Drume, très ancienne et fermée, où l'on perd le chemin avant de la voir nommée. On disait que ces arbres gardent la même nuit, que la brume y revient comme un animal qui suit. On disait, n'y va pas quand le ciel devient lourd, on n'en ressort plus pas ou l'on n'en revient pas du tout. Ils sont venus par des nuits sans sommeil, pas comme un cri, plutôt comme un conseil. Une voix basse, patiente, sans menace, sans ton. Tu peux calmer la peur, tu peux réparer le Il a voulu les terres revenir au sillon, se convaincre que tout venait de son imagination. Mais plus il résistait, plus la voix revenait, calme et certaine, comme si elle attendait. Alors il a marché sans colère ni défi, juste pour comprendre ce qui parlait dans la nuit. Sous les pins immobiles, l'air pesait sur la peau et la forêt se refermait derrière ses pas trop tôt. Il marcha trop longtemps au-delà des pierres droites, là où même les corbeaux évitent de faire halte. Le sol buvait le bruit, la mousse étouffait tout, et son cœur battait bas comme s'il demandait pardon. Au pied d'un rocher noir, à demi enseveli, reposait un cercle froid que la nuit avait poli. La couronne de cendres sans éclat, sans éclair, ni belle ni terrible, seulement nécessaire. Il n'a pas dit je prends, il n'a pas dit je veux, il a tendu la main par fatigue, par aveu, et le métal s'est fermé sous ses doigts immobiles, comme une promesse faite à quelqu'un de docile. La Péronne parlait sans parole ni colère, protège, décide, redresse ce qui se perd. Elle montrait les douleurs et les nommait nécessaires. Elle faisait du sacrifice une réponse claire. Il voulut être juste, il voulut être fort, il voulut empêcher que d'autres tombent encore. Mais chaque choix pour le bien effaçait un peu plus l'homme qu'il avait été, sans qu'il s'en soit aperçu. tranché, on disait
protège, on disait. Il sait, sans voir que sous la couronne, quelqu'un parlait à sa place. Il ne dormait plus seul, la cendre respirait. Elle guidait ses pensées, comptait ce qu'il devait. Son prénom un jour s'effaça sans retour, remplacé par un titre trop lourd pour l'amour. On l'appela Carzen, roi sorcier sans victoire, couronné de silence et de décisions noires. Pantin de la couronne, debout sur un trône froid, il avait voulu sauver et s'était perdu soi-même.